Demikianlah penampilan nomor 23. Dan kita lanjutkan untuk nomor 24. Dewan juri yang saya hormati, inilah penampilan nomor 24. Itulah penampilan dari nomor undi 24. Berikutnya saya panggil nomor 25. Inilah dewan juri yang terhormat, penampilan yang akan diberikan. Oh, ternyata bukan mengenai panggung. Ya, inilah nomor undi 25. Kita kasih semangat dan tepuk tangan. Demikianlah penampilan dari nomor 25. Seterusnya, kami panggil untuk nomor berikutnya, nomor 26. Dewan juri yang saya hormati, inilah nomor undi 26. Jurus sè paè' èghâressa manis. Padâ'ân sè menjit èghâressa dhâmma. Èbher sè paka' èghâressa kapra. Soca sè bâkong abhungol ta' kabbhi. Ngalotor ora' dhân tolang ègigis nyangsara. Ajunan ngesem ta' kakon nyangsara. Ajunan kamenak ta' kakon rèpo. Dâun jhâmbâng ampon èghâressa bhunga. Sambiroto ampon èghâressa Èngape malang akanta lalang. Dâpa'na padâ èngghun sowarghâ. Kebbhi'na latè kanggo enna' sè aghung. Jhâ' kongse ngalotor duka, jhâ' kongse aghili aèng soca. Salamet dhunnya. Bapak Ibu tor red-morèd sè padâ ngèrèng adu penal puisi bhâsa Madhurâ, saka'dinto mènangka puisi sè ampon èpadâpa' sareng nomer lotre 26. Saterrossèpon, nomer lotre 27. Dewan juri yang terhormat, inilah nomor 27. Muhammad Ali. Kotak lèrèn kembhâng asrè. Werna coklat celleng bâlâ. Sakotak ampon ngatak, sajhuko' ampon ta' lopot. Kong sè nyangsang. Pènotra-pènotrè ngaghung sènjhâ. Paranta atè sè kadhung ngarajâ. Bâlulu sè teppa'na aghung. Sogot, sogot, ambu. ka penampilan nomor 27. Dan berikutnya kami panggil nomor 28. Kita kasih semangat untuk nomor 28. Itulah penampilan nomor 28. Saterrossèpon, ngèrèng nomor undi 29. Dewan juri tor Bapak Ibu serta peserta lomba, inilah penampilan nomor 29. penampilan nomor 29. Kita, ya, kami panggil untuk nomor berikutnya, nomor 30. Dewan juri, inilah nomor 30. Demikianlah penampilan nomor 30. Selanjutnya nomor 31. Kita kasih semangat nomor 31. Itulah tadi penampilan dari peserta dengan nomor undi 31. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor undi 32. Dipersilakan kepada nomor undi 32. Dewan juri yang terhormat, inilah dia peserta dengan nomor undi 32. Zaira, Zaira, nomor berapa? Masih lama. Masih tinggal dua. Apa? Gabi. Kedimma? Kedimma dia? Ya, ya, ada tadi di. Berikan tepuk tangan untuk peserta dengan nomor undi 32. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor undi 33. Dewan juri yang terhormat, inilah peserta dengan nomor undi 33. Itulah tadi penampilan dari peserta dengan nomor undi 33. Selanjutnya, kami panggil peserta dengan nomor undi 34. Dewan juri yang terhormat, inilah peserta dengan nomor undi 34. Itulah penampilan dari peserta dengan nomor undi 34. Selanjutnya, kami panggil peserta dengan nomor undi 35. Dewan juri yang terhormat, inilah peserta dengan nomor undi 35. Itulah tadi penampilan dari peserta dengan nomor undi 35. Hadirin yang terhormat, saya istirahat sebentar kepada dewan juri. Monggo diunjuk. Kèrèng ya torè. Sè bâdâ ka'dinto. Perlu diketahui oleh Bapak, Ibu, guru, atau pendamping dari peserta lomba baca puisi berbahasa Madura. Mungkin sekarang sudah bisa mengambil pembelajaran dari beberapa peserta tentang bagaimana berbahasa Madura yang sebenarnya. Kami dari Galimpok Durma memberikan kesempatan apabila di gugus-gugus Bapak Ibu guru mau memperdalam bahasa Madura, silakan menghubungi Sekretariat Galimpok Durma, Jalan Dirgahayu nomor 10A. Kita bisa mengadakan MoU, memperdalam, menggali bahasa Madura yang sebenarnya. Dan itu, Pak, Bu, itu gratis. Gratis, tis. Kami dalam melaksanakan, apa, Malanggeng Bahasa dan Budaya itu gratis. Silakan berkirim surat ke Sekretariat Galimpok Durma, Jalan Dirgahayu 10A, Pamekasan. Di situ setelah disepakati ada MoU. Mari kita perdalam. Saya melihat dari tadi anak didik kita ini sudah punya bakat. Bakat sudah ada, tinggal mengasah. Eman, Pak, Bu, eman. Mari kita sharing. Ayo kita dari Galimpok Durma itu bersama dengan Galimpok Durma menggali dan memperdalam bahasa Madura yang sebenarnya. Demikian pemberitahuan dari kami. Terima kasih. Oke, kami lanjut. Oke, siap. Selanjutnya, kami panggil peserta dengan nomor undi 36. Dipersilakan. Ayo. Dewan juri yang terhormat. Kita kasih aplaus, semangat, tepuk tangan untuk Adinda Ananda nomor 36. Ayo, sayang, maju ke panggung. Oh, bagus ini. Ayo. Mau didampingi ibunya, boleh? Nggak apa-apa. Dilanjut di nomor berikutnya, nanti dipanggil lagi ya, Pak, ya. Nggak apa-apa. Oke. Kita ralat dulu dengan nomor peserta 36. Kita panggil peserta selanjutnya, yaitu peserta dengan nomor undi 37. Dewan juri yang terhormat, inilah peserta dengan nomor undi 37. Dewan juri yang terhormat, itulah penampilan nomor urut 37. Untuk semua yang hadir di sini, terima kasih masih bersama kami. Dan ada pantun untuk para peserta puisi Bhâsa Madhurâ. Dhingghâl jhâ' mellè ètèk, sandal tètèng ghâbây pacol. Dhingghâl ta' mabi ngètèk, sè penting sè bâdâ ocol. Kalian semua adalah juara. Yang ikut di sini adalah juara. Tidak mudah untuk maju ke atas panggung untuk berpuisi, apalagi dengan puisi bahasa Madura. Anoro' emba mellè ètèk, mon sè rajâ rasa kobâsa, noro' lomba jhâ' ngètèk, marghâ panèka ajâgâ bhâsa. Lanjut, lanjut. Lanjut, nomor berikutnya. Saterrossèpon bhâdhi èpanggil kalabân nomor lotre 38. Dewan juri sè molja, ka'dinto peserta nomor lotre 38. Bâli korang setahun. Setahun setengah. Program pemerintah bisa konversi ke SKD. Jadi bisa konversi ke KKN. Jadi, KKN. Bisa mèlè, bisa konversi KKN atau mata kuliah. Jadi bulan Agustus. Saya nolong dari pemerintah. Dari program Merdeka. Dewan juri tor sadhâjâ sè rabu, saka'dinto puisi sè ampon èpadâpa' sareng nomer lotre 38. Saterrossèpon, nomer lotre 39. Ngèrèng nomer lotre sè 39. Nomer lotre 39. Ènggâl ongghâ dâ' attas panggung sè ampon èsadhiyâ'aghi. Anu, ya, perkumpulan supaya melestarikan bahasa Madura. Nomer 39, arè mangkèn kita registrasi. Èngghi, sarrèna taregistrasi, artèna panèka ampon burung sè ngèrènga lomba adu pèna puisi bhâsa Madhurâ. Saterrossèpon, kadhi ponapa nomer undi 36? Ah, semangat deh, semangat. Kita kasih semangat untuk Adinda 36. Mau didampingi. Kita mari ta' ngètèng manabi èdampingi ngèrèng. Ajhâr bânga. Ndak apa-apa, Ibu didampingi. Dewan juri, inilah nomor undi 36. Tana pabhârengngè, Bu, pabhârengngè. Mumpung ghi' bisa, ghi' poron ongghâ ka attas panggung. Tinggal nang bingkèngnga panjhennengngan. Bingkèng situ. Bagus itu, bisa itu. Ayo, ayo, tepuk tangan. Gitarnya tergantung. Ore, bagus. Ayo bisa, ayo bisa. Ayo baca, ayo. Ya, ayo, bisa itu. Mulai. Satu, dua, tiga. Kita beli di mana? Beli di mana, kan? Iyâ, sè nahan. Pindah kan, kelas 4 SD kan. Dewan juri dan hadirin yang hadir, tepuk tangan untuk Ananda nomor undi 36. Bagus sekali. Ya, selanjutnya nomor 39. Oh, tidak ada tadi ya. Nomor berikutnya 40. Kami panggil nomor 40. Ya, baik, Dewan Juri yang terhormat, inilah nomor undi 40. Ini yang Jember, aku ya sama guru. Nyebar tadi. Itulah tadi penampilan dari peserta dengan nomor undi 40. Selanjutnya, kami panggil peserta dengan nomor undi 41. Dewan juri yang terhormat, inilah peserta dengan nomor undi 41. Itulah tadi penampilan dari peserta dengan nomor lotre 41. Selanjutnya, kami panggil peserta dengan nomor undi 42. Dewan juri yang terhormat, inilah peserta dengan nomor undi 42. Itulah penampilan dari peserta dengan nomor lotre 42. Selanjutnya, saya panggil peserta dengan nomor undi 43. Dewan juri yang terhormat, inilah peserta dengan nomor undi 43. Itulah tadi penampilan dari nomor peserta 43. Selanjutnya, kami panggil peserta dengan nomor undi 44. Dewan juri yang terhormat, inilah peserta dengan nomor undi 44. Sadhâjâ sè padhâ rabu, saka'dinto puisi sè ampon èpadâpa' sareng nomer lotre 44. Saterrossèpon, ngèrèng nomer 45. Nomer lotre 45. Saka'dinto, dewan juri panèka nomer undi 45. Kasih di depan istirahat. Bapaknya kasih suara, Bapak. Kasih. Yudi CH. Enak, enak. Hah? Enak. Todus. Kelas berapa? Kelas 6 dia. Itulah penampilan dari peserta dengan nomor undi 45. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor undi 46. Dewan juri yang terhormat, inilah peserta dengan nomor undi 46. Siti Fatimah. Sè Bunda Jâ, Bunda Jâ, Bunda Jâ. Sè Bunda Jâ.